Lungdam hang eng guai, tuni takin ah i YouTube channel panin ah vekpi in ah hong muak kik ing ei. Kawlgam sung pan ahi zongin ah, gam tuamtuam pan, US ahi zong, India ahi zong, Malaysia ahi zong, i channel hong join khempeuhte tungah lungdam ing. Subscribe hong meksakte ahi zongin ah, comment hong pia tangtangte ahi zongin lungdam ing ci-in ah lungdamna hong gen masa nuam ing. In tuni tak pen Amplifying an unshakable bond in a turbulent international situation. Xi Jinping and Vladimir Putin hold talks in Beijing, their 40th meeting as presidents. Russia te kumpipa Vladimir Putin Sen gam hong zinna tawh kisai ah bang dan teng piang hiam cih tawmcik khat amau a gen dingin a ngaihsun hang. Nung deuh in ah US te kumpipa President Donald Trump Sen gam hong pai in ah Xi Jinping tawh kimu hi. Thukimna lian letmat a thu tua zahpi in a om nai loh hangin ah Trump in a gen mah bangin relationship a kici kizopna tampi hoih zaw hi cih tua Donald Trump tua mah a ciah hi. Tua ciang Putin zong Donald Trump a ciah khit deuh lian ciangin ah Sen gam ah hong pai in ah, Sen gam a pai ma a nitakin ah Russia te tua newspaper maw, tadensa laihawmpite tungah bang lim kisuaksak hiam cih leh Donald Trump pen amah guak Sen gam pana a ciahkhiat ding ciangah vanleng tungah a kahtohna lim a lang khat a suaksak in ah Vladimir Putin le Xi Jinping a tonkhawmna uh, lamsiau a paikhawmna uh nidang a manlui khat a lang khat a suaksak in ah tua Russia te newspaper sungah kisuaksak hi. Bang a gen nuam hiam cih leh Donald Trump pen Sen gam a pai hangin ah Sente i lungsim taktak ngah zo lo a amah pen khat guak mah hi cih lim a lahna le Sente le Russia te cih pen bang ci ding hia, US te le China te sang kinai zaw hi cih lim lahna tawh a newspaper sungah Russia te na suahsak hi. Russia kumpipa hong pai in ah Sente zongin Donald Trump a dawn zah phial mah, tua mah tawh kibang lian phial ci ni ei. Na na dawn in ah kumpi khat ahih teh tua bel ahih leh Senten a sep ding uh a ngeina mah ci lel ni. Tua dan a mi va deidan kei ding cih zong bel hi thei lo. Tua dan a muak nuam lo, vaidawnna khawng bawl nuam lo ding hi leh bel hong pai ken a ci ding hi in. Tua kidawnnate ciang bel ahih leh ahi ding mah ci ni. Tua hi in Donald Trump le Xi Jinping a kihona sungah through CDD trap a kici maw, a gamthat khat om, tuan kiamsuk lam manawh a thak khat hong khangto. Tua danin kitaihkhak loh nang thupi hi cih leh US te le Sente pen a kido dingte hi lo a, a kipawlkhawm dingte hi hang, partnership a semkhawm dingte hi ci ahi zong, a semkhawm dingte hi hang ci ahi zong, tu laitak leitung pen lam ka bom lian a om laitak hi ci ahi zong, tua Xi Jinping i thugen hi. Tua Putin tawh hong kimuhna leuleu ah Xi Jinping in bang gen hiam cih leh The world today is far from peaceful. Unilateralism and hegemony pose grave dangers, and the world faces the risk of regressing to the law of the jungle. The great cause of China-Russia friendship, in line with the grand trends of history and the spirit of the times, will surely proceed steadily forward, advancing with unwavering resolve and continuously writing new and brilliant chapters. US te mah a gen nopna hi in ah, tu laitak leitung pen dai hithiat a om lo. Law of jungle a kici, a that peuhpeuh in a thatna munmun zo gawp, gam sunga lujai maw, migilote i kimakaih dan in ah, kimakaih in ah, thukhun ahi zong, ngeinate ahi zong, thukimnate ahi zong, a kithusim loh laitak in ah Sente le Russia te pen new chapter maw, leitung a ding thukhun thak a pan ding zah dong in ah a kigingte hi hang cih kammal Xi Jinping in na na zang hi. In Putin in zong tua dan mah gen in ah leitung pen tua dan И сейчас российско-китайские Russian-Chinese relations have reached an unprecedented level and continue to develop. Our relations are self-sufficient and do not depend on the current global situation. Kician lo a om laitak in ah Sente le Russia te cih pen a tonkhawmte hi hang, a strategic partner limtak a kipawlkhawmte hi hang ci in ah tua na na gen uh hi. In Donald Trump le USA cih kammal a gen lian loh hangin ah Donald Trump i sumbawlna lam a siah nakpi a lakna, Venezuela a kapna, Iran a kapna cihte a kipan thahatna tawh Trump i nasep khempeuh pen Sente le Russia te na na gensia khawm uh in ah, unipolar world a kici gam khat i hegemony tawh mate US te bek i thuneihna tawh leitung tua ci ding, tua ci ding, a tua ci lote sum tua zah tua ci ding cih dan a khat guak i thuneih ziahziahna pen a bei ding hi ta a, multipolar world maw. Hih lam ah zong gam khat a thahat nop le thahat ding, hua lam ah zong gam khat a thahat nop le a thahat ding, hua lamte nuclear nei thei ding, hih lamte nei thei lo ding cih dan a mi khat i thuneihna tawh a ki-uk leitung hi nawn lo in ah, multipolar world in kipai tua dan hi cih a thugenna uh ah na na zang uh hi. Tua ciangin ah tua Putin a muakna bel Senten Russia te i nitak a kici Russia gam a laminthang mahmah khat, tua mai pengkul mutten Putin a muakna in mutsak in ah, Putin in Russia a feel like home maw, ka inn tawh kibang sa phial ing cih zah dong in ah Putin in Sen gam a zin pen thupi na na sa hi. Ahi zong bang piang citciat hiam cih leh Russia ten tua mei, gas maw, Sabia thu a kici tua Russia gam pan a Sen gam ah paih laipi tawh gas puak ding a gel uh pen kum khat a cubic billion 50 maw, kum khat a cubic billion 50 bang gas a luang ding a a bawl uh hi in ah, nitum gamte na Russia te meituite zong gas te zong a khaktan ciang a Russia ten a zuak nang tua zah pia tam lo. Europe gam a zuak khempeuh tang Senten lei ding hi. Tua le Russia te sum lut hoih ding ci a ngaihsut uh hi in ah, tua Sabia thu gas tawh kisai nasepna pen Sen kumpipa Xi Jinping in ah letmat thuhpih lo hi ci-in kigen hi. Tua pen Putin a ding a a na pen pen phial hi in ah, a dang thukimna letmat a thuh vekpi uh bel 20 kim bang letmat thuh thei in ah, a kilametna uh ahih leh 40 kim bang thuh thei ding a lamet uh hi. Hi in a dang teng pen Sen lamten tawmcik khat zekai tosak in ah 20 ciang thuh thei a, Russia te i target pi a neih uh a lunggulh pen uh ci mai ni. Tua Sabia thu gas pipeline tawh kisai pen Senten a hun sot to hi ci-in kigen hi. In Senten pen a zi nong a zi kai nuam, a van man a tawm zaw piak ding ut. Bang hang hiam cih leh Russia ten gas na neih uh hang no na sumbawlna hong kikhaktan, kuaman la hong lei la hi lo. Tua hi teh ko kiang nong zuak uh leh a tawm man a deih hi pah limlim maw Senten pen. Tua in a sum vai tua ciang Russia te a bek bek tua danin gas Sen gam a la le hang, hun khat peuh teh Sente le Russia te kikal ah thubuai khat om leh Russia ten a gas hong khak leh Sen gam company te pen sun khat zan khat thu a khawl thei ding. Mi khat tunga kingal lua a nasep pen hoih lo hi cih pen na na mu ahih ciang a, tua hang a zekai sak hi ding hi ci-in kigen hi. Tua Sabia thu pipeline tawh kisai a na a sem, thuvaihawm a sem Russia te maizumna suak hi ci-in kigen hi. Tua hin Putin le Xi Jinping i cih zong lawmta bang a tua dan a a hih laklak uh hang a, a sung uh a kilem lohna pen a bei hi lo. I channel masa sung a gensa mah bang gamgi vai ah zong amau gel za a za kilem lo uh ahi ve. Amau gel gamgi zong hi in ah za a za kilem siangna piang thei lo in, Putin i cih pen tua Ukraine a kap masiah nitum gamte tawh kilem mahmah, G8 sungah US te tawh, Canada te tawh, Europe te tawh a dingkhawmte hi in, Ukraine a kap lian teh hua lamte na khak ahih ciang a Sen in la meitui ahi zong gas ahi zong a tawm man a deih tawh, Russia in la a zuak nang a theih loh tawh, Sen in la meitui deih cih tak a deih tawh, Indian meitui deih cih tak a deih tawh kituak lian in, tua ciang a Putin i sumbawlna pen Sen le India tungah hong kingazal ahi ve. Tua hin tua Donald Trump i hanciam dan a ci ni ei, Russia te pen G8 sung khawng a sam kik zo ding. Russia pen US ten mawhsak vet lo in, tua Venezuela vai khawng hong buaite Russia te meitui pen khaktan nawn loh ding hi cih zah dong a US ten maipha pia. Bang hang hiam cih leh Sen khut sung pan Russia pen US ten lakhia nuam. Tua dan hong pai kik hi leh Russia zong US mah tawh hong kipawl kik mai ding. Tua zong Xi Jinping in na na mu veve ahih ciang a kam tawh tua dan lian a gen loh hang a, tua Sabia thu pipeline pen thukimna ngah zo lo hi ci-in kigen hi. Ahi zong a sumbawl khawmna uh bel a khawl hi peuhmah lo in ah 2025 kum bang pen dollar billion 200 man val amau gel kikal a sumbawlna om a, tua 2026 kum first quarter kici a masa kha thum sung bang a ki-et ciangin ah nidang sangin ah sumbawl khawmna uh 35% dongin khangto hi ci-in kigen hi. In Sente le Russia te bangzah ciang amau ong tonkhawm zo ding uh kigen thei lo, leitung bup tua dan mati mangianga maw, daitak a om hithiat loh laitakin ah leitung kimakaih zia ding thukhun thak, new chapter a pan zo ding zah donga a kingaihsun uh hi in, koi ciang ong tangtun ding hiam kigen thei lo hi. Gam khat peuhpeuh in a Sen ahi zong, Russia ahi zong, US ahi zong, India ahi zong, Japan ahi zong, mi khempeuh in ci mai ni ei. Amau in gam phattuam nang, Donald Trump in American first a cih dan a, amau gam phattuam nang ciat lian mah en ci uh te uh hi in ah, amau in gam phattuam nang a om kei leh na sem khawmpih lo, sum a mawkna pia lo. US te bel ahih leh nidang lai American first cih a zat ma hun in ah dollar tawh mi tampi huh, gam tuamtuam, Kawlgam huh, Africa lam huh, mizawng gam tampi a mawkna huh ziahziah. Amau hauhna pen mi tampi noptuampih. Ahi zong Trump hunte a man huhna pen tua dana sep ding hi nawn lo hi maw. Ei gam phattuam nang om kei leh huhna piakkhiat ding hi nawn lo hi, tua dana hong pai takteh ama paizia a tuampih hong suak hi bek in. Tua hi kei leh US te zah valkana mi a huh zong om lo hi. Tua Serbia thu paih lai tawh kisai a letmat hong thuh theih lian loh uh hang bel a kilem lo cih bel hi peuhmah lo. Xi Jinping in la US te a zawh nanga, a lek nanga Russia deih cih taka deih. Putin in la nitum gamte le US te nong langbawl uh hang mate, kei lam hong panpih ding khat om lai hi. Tua dan tawh amau a kizom uh hi. Tua NATO te i thusuahna bang a bang suaksak hiam cih leh, 2025 ခုနှစ် နှောင်းပိုင်းတုန်းက တရုတ်စစ်တပ်ဆီမှာ လျှို့ဝှက်သင်တန်းသွားရောက်ခဲ့တဲ့ ရုရှားစစ်သား အယောက် 200 လောက်ဟာ နေရပ်ကို ပြန်ရောက်လာခဲ့ပြီးနောက် ယူကရိန်းစစ်မြေပြင်မှာ ဝင်တိုက်နေပြီဖြစ်ကြောင်း ထောက်လှမ်းရေးမှတ်တမ်းတွေအရ သိရပါတယ်။ Tua Russia Ukraine gal kidona ah Sente kianga galpilna sina a pai Russia galkap 200 val pen tun ciah kik khin in ah Ukraine gamah galdo kipan hi ci a kisuaksak ahi ve. Senten 2025 July kha panin ah Russia mipilte ci ni maw, mipilte mi 200 val Sen gamah na la uh in ah, Russia ten na sawl in ah, a diakdiak drone zat dan, drone tawh galdo dan, hih huih lak tawh kisai tua dan a na sinsak in ah, tun tuate pen a na sin zo ta in ah Russia Ukraine gal ah galdo na pai ta hi ci a NATO ten a na gen hi. In gal kidona zong tua zah a kipawl uh hi. Sente pen hun thak gal kidona sungah galdo ngei nai lo hi a kicih hanga, i gen zel sa mah banga leitung bup a drone tam a bawl pen Sente. US gam sunga drone kizang khempeuh phial zong Sen gam pan hong pai. Ukraine te in zong amau galdo nanga drone te Sen mah pan tampi lau ahi ve. Tua Sen pan lai cih teh, tua camera drone khawng ahi zong drone nam tampi om in, a tuate tua galdo hi lo in, tua drone a leng thei nam khat lai in ah, tua ciang Ukraine a tunte amau galdo dinga puah mate. Tua dan a zat uh Russia te zongin tua dan mah Sen a mah hi. Sente drone pilna pen Russia ten sin in ah tun Ukraine a kizang ta. Tua in hih Sente le Russia te galdo khopna pen NATO te le Europe gamten zadah mahmah hi ve. Sen om lo hi le Russia pen kizo khin ding hi. Russia pen zawh hak het lo ding hi ci a ngaihsut hi. Ahi zonga China in a nung pana huh kingkiang. Nung lama Wang Yi nungkum in ah Europe gam hong zin a friend a thu a gen laitak in ah Russia ten Ukraine pen a lelh ding hi thei lo hi. Russia te peuhmah kilelsak lo ding hi ci a mi mai-a zong hong gen khia ek ahi ve. Tua zong condemnation maw, mawhsakna tampi a tuakna hi. Tua zah donga kipawlte uh hi. Ahi zong Sen i cih pen mai et ut. Nang a man meitui pen deih mahmah. Hormuz tui lampi khawng kikhak, gas zong deih mahmah. Ahi hanga deih kaihte cia va hih saisai lo in mate. Russia te zong a zuak nuam ahih ciang ua tawmcik khat a zi kai a tua dana a sepna hi ci-in ah Russia Putin le Xi Jinping i kimuhna a thugente uh, US teng gamtatna hoih a sak lohna gente uh tua tuni takin ah a gen kik hi hang. A nihna ah May kha 20 ni-in ah UK ten, May kha 20 ni-in ah UK ten 2022 khit a a lauhuai pen Russia te le UK te i huihlak galvanleng kituah khak dektakna pianna thu hong khahkhia hi. May kha 20 ni a khahkhiat ahih hangin ah tua thu a pian pen April kha hi. Nung kha piang hi-in ah tua Russia te le UK te i gamgi geina ah maw, Russia te i Su-35 a kici galvanleng nam khat, Su-27 galvanleng nam khat, RC-135 cih galvanleng nam thum, tuate hong leng in ah UK te i galvanleng tawh pi 19 bek a kinawkna mun ah hong paisak ci. Pi 19 i cih pen naipi a nai maw, vanleng a ding a second 1 i a lang sungah a kitaih man ding. In pi 19 kinaina mun ah hong lengsak in ah hih UK te i autopilot galvanleng pawlkhat pen amau mi control kul lo a leng ding a bawl ci leng, a ki control ding a bawl ci leng, tua autopilot system zong kisia khin in ah mi in mate amau i hih theih bang a hek in ah on hi cin kigen hi. Tua pen 2022 khit ah Russia te le UK te i kinawkna, kinawk khak dektakna a lauhuai pen hi. UK te i MOD ci-in ah Minister of Defence a makaipipa John Healey, a min zong za zel ding hi hang. John Healey in tua dan hong pian nawn het loh ding kisam a, tua dan hong piang kha zenzen hi leh the Great Britain le Russia pen gal sungah kituak khak ding lauhuai hi cin gen hi. British te le UK te le Russia te in gal lamah in a lamdang khat leuleu ah May kha 20 ni-in ah UK te i PM pa Starmer in Russia te i meitui le Russia te i gas te UK gam sungah lutsak kik ding tawh kisai thukimna hong bawl hi. Hong tangko khia in ah tu pan kipan Hormuz tui lampi a kikhakna hanga van man khang ahih manin Russia te meitui lei ding le Russia te gas UK gam sungah zat ding thukim hi. A kumpi ten tua dan phalna pia ahih cianga company ten mate sumbawl ten Russia meitui pen UK gam sungah a lutpih ziahziah ding hi. UK PM pan a genna ah tu laitak meitui haksa van man khanna le nuntakna haksatna hangin ah UK mipite in a thuak lawh loh nang tua ka deihsakna hi cin gen a, US te sepzia zong tawh kituak hi cin gen hi. US ten zong a honsak ahih manin in UK ten Russia sumbawlna lamah hon hong kipan hi. UK cih pen i tel dingah Europe gama om ahih hangin ah European Union sungah om lo hi. Russia a nak khaktan mahmah pen European Union te hi-in ah, Sente a nak khaktan zaw deuh pen European Union te hi. European Union ten Sente i electric motor te zong Sen bawlvante tua zahpi a deih lo in ah siahla hi. Ahi zong UK ten Sente electric motor te a ut zah phial UK gam sungah lutsak lel a khak lo hi. Tun zong Russia te ang khak lo leuleu ahih manin ah UK te i kalsuanna in Europe gam a dingin ah kikhelna hong piangsak kha ding hi. Hungary te khawng, i gensa Slovakia te khawng ahi zong mate Russia khaktan ding hi nawn lo hi. A ci lamah UK zong hong pang tawh kibang hi. Tua Russia te meitui le gas a kihonsak pen a hun a kiciangtan sunga zat pak ding hi ci-in gen a, ahi zong hun kiciangtan a cih sungah bang hun ciang cih gen lo hi. Gentehna in ah May kha 20 ni panin ah June kha 20 ni ciang, tua kiciangtan sung ci hi leh bel ni 30 sung Russia te meitui le gas lut thei cihna hi. Hun a kiciangtan sunga zat pak ding hi ci a gen hanga a ni ciangtan lo ahih cianga kum 1 zong hi thei, a uh le kum 10 zong hi thei, a uh le ni 1 zong hi thei. Tua hi-in ah UK ten honsak hi cih tua Russia te lungdam nang maw. Senten tua Russia te i Sabia gas pipeline tawh kisai khawng bang a sep nop kei leh UK ten hong la nung ci leuleu leh Sente zong hong lunghimawh leuleu dingin vanzuak nang mun nih a nei hong suakto kik ahih cianga Russia te a dia lungdam huai leuleu hi. In i gen zel sa mah bangin ah Russia te i metna taktak a piangsak pen Donald Trump i Iran a kapna hi in ah, Russia te a ding ah sum lam kihonna ong piang suak hi ci in ah UK te le Russia te kizopna updates pawlkhat a gen hi hang. Tua ciangin ah zan in ah tua Israel te le Hamas te kidona mate, tua hanga Gaza buaina ah tua Gaza gam sung a lut dinga tuipi tung pana hih activist a kici minam a vei zaw deuh le kilemna lunggulh zaw deuh te a pai zel lai ve. Israel ten paisak lo. A yanga hih gam tuamtuama Israel a zadah pian ten ci ziau ni. Leitung bup i neih tuipi hi cia tua Gaza gei-a tuipi tung tawna Gaza sawlut nuam zel. Israel ten deih lo. A lut ten la ko thau gui thau tanga pua hi lo. Hamas te galvan a huh hi kei ung. Tua dan nek tawm ding a haksa mite a ding ah cihthoh khat peuh mate, naupang powder khat peuh tua dan a puak a pai hi ung cia gen. Israel ten deih ngiat lo in ah zan in ah gam 40 pana kikaikhawm mihing 430 val a pha ah tembaw, sorry, gunkuang 50 tawh a pai. Tuate na na lut sawm in ah Israel ten na na kap hi. Israel ten tem gunkuang nih kap in ah, ai zong thau tang taktak tawh kap lo cin kigen hi. Nung deuh mahmah in zong tua dan na na man khin in ah Israel ten tun a lut leuleu uh hi. In tembaw nih pen bullets, rubber bullets a kici buangnai thau tawh kap in ah mi 430 pen man in ah tembaw khempeuh Israel gam sungah man hi. In bang hang tua paisak den kei hiam cih leh Gaza pen kilemna man khin ta. Nungkum 2025 kum a Israel te le Hamas ten US President Donald Trump i makaihna tawh kilemna bawl khin ta hi in, pai thei hi cia lah nop lan le leitung bup i neih tuipi tungah hiang in ah Israel ten amau i thuneihna tawh mi thuman loin man hi ci a lah nop man bekbek a pai hi. Israel ten deih lo hi, ong man ding hi cih zong za a za tel sinsen. Tua pi ma pai in ah Israel ten ci mai leng tu dong a mi a mat ciang cih loh na na that sam lo. Bom tawh na na hal sam lo. A zenzen na na that, bom khawng tawh na hal, thau khawng tawh na kap hi leh Israel a mawhsak nuam a ci mai ni ei maw. Tua dan a sem uh hi in ah Israel ten man kei le la hi thei lo. Israel te lam pan gen leuleu le ah tua dan in man loin mi suakta takin na na pai paisak mawk leh tu laitak thau gui thau tang Hamas te a ding a puak nai lo hang mailam hunte pua lo ding cih kigen thei lo. Tua i ciah bang gunkuang bang kuakua pai zong Israel ten control la a sep ding zong a ngeina. Tua ciang a leitung thukhun tawh a ente a lam zong pana la pai thei hi cih dan khat a om kingkiang hi in, Turkey te bangin tua mi 430 a matna tawh kisai ah mawhsak mahmah in ah leitung bup in Israel pen i mawhsak ding kisam hi ci in ah na na gen hi. Tua ciangin ah tua Poland a US te i galkap 4000 puak nawn lo ding cih tawh kisai genna ah Vice President JD Vance na na ki-interview in ah JD Vance in bang gen hiam cih leh, I think you said 4,000 troops. We've not reduced the troop levels in Poland by 4,000 troops. What we did is that we delayed a troop deployment that was gonna go to Poland. That's not a reduction. That's just a standard delay in rotation that sometimes happens in these situations. Poland gam sung panin ah galkap 4000 a kilakhia hi lo hi. Puak beh ding a kigel pen a kipuak nawn lo pak bek hi a ci ai ve. Delay ci maw. A zekai zaw deuh pak bek hi a, ko Poland te pen a nusia hi lo hi ung cin gen hi. In ong kitotna bel i theihsa mah bang Germany te kumpipa Chancellor Merz in Trump i Iran gal a dona tawh kisai a gensiat cianga US ten Germany pan galkap 5000 ciahkhia ding, Poland ah 4000 ciahkhia ding, Europe gam pen nusia ding. Tua dana Trump i a gelsa limlim mate, tua pen action la liana ong sep takteh tua thu teng ong piang hi in, Vice President pa in bel tua dana delay pen a piang thei mah hi. Tua ciang Poland ten pen amau le amau kidal zawh khom nang thahatna nei hi cin gen hi. But here's the fundamental problem. Poland is capable of defending itself with a lot of support from the United States. We're not talking about pulling every single American troop out of Europe. Tua bel ahih leh ong huh nawn kei nung a ci nuam mah zong tua kibang in ah, Poland is capable of defending itself ci-in ah Poland pen amah le amah kidal theihna nei hi. US te kiang pana ong lak galvan tampi Poland a tung khin ahih manin ah muanhuai hi ci-in gen hi. Tua ciang Poland i cih pen Europe gam ahih manin ah tua dan dipkuat patauhna launa khat om ciangin ah Europe te mah in no i gam no i leitang ahih manin ah ownership and responsibility ci maw, kei a hi cih lungsim tawh Europe te mah in vaipuak a lak masak ding kisam hi. Europe te sep ding hi ci-in ah JD Vance in a gen hi. We want Europe to take more ownership over its own territorial integrity. We want Europe to step up in a big way. Now, US te pen good allies, no a dinga kipawlpih hoih hi bek dinga note tanga ong sepsak dingte hi lo hi. US ten pen world police maw, leitung bup i policeman ong sem zo a sep sawm nawn lo hi ci-in ah JD Vance in na gen hi. We want to be good allies. We want to make sure that our troop presence promotes regional stability in Europe. Tua ahih manin ah tua amah i genna danin ngaihsun lehang Poland te pen amau le amau kidal zo dingte hi ta hi. US ten galkap tua liak hiam hi lo a zekai hi cih gen. Bang hun ciang paisak ding cih zong gen nawn lo. Europe ten amau le amau mah in ah vaipuak la masa hen ci ahih manin ah US te i Europe gam sunga thuneihna ci mai ni, vaipuak a lakna uh tampi kihemkhia ding cih pen Europe ten a muh uh hong suak ding hi. Tua ciang JD Vance in a genna ah, A lot of the European media, again, is overreacting to this a bit. And here's one thing I'll say about this. Look, I have, for my entire life, I'm 41 years old. For my entire life, I have heard chirping from the European media about everything that's wrong with the United States of America. Tun pen kum 40 val pha ta ing in ah, ka neu tung pan ci pia lai ve, ka theih pan kipan Europe te media te peuhmah in US pen hong gen se den. Tua Donald Trump i government policy mahmah zong hong gen se den ahih manin ah Europe ten pilna lak ding kisam hi ci-in gen ziau hi. Europe te i media gol zaw deuh maw, YouTube khawng pan Mangpau tawh ngai nuam ten 24 cihte pawl, DW News tuate pawl na na ngai leu cin, a Donald Trump a phat nuam ngiat lo hiam, phat nang a mu zo lo hiam bel kithei kei in, US te i tua Donald Trump policy diakdiak bang a hoihna a gen ngei lo pian uh hi. Tua hin Europe te le US te kilawmtatna i zong leitung tangthu sungah gal kipawlna a that penpen a kingaihsun US te makaih, US te pat NATO gal kipawlna i zong bang ciang hong suak ding hiam? 2026 khit ah, tua i kile Donald Trump i kumpi tam a bei hun ah bang ciang hong suak ding hiam kigen thei lo hi. I think that if the European media wants to attack the President of the United States, they need to start looking in the mirror. All he has said is that we're going to be good allies, we're going to be good friends, we're going to be trading partners, but it is reasonable for Europe to take a little bit more ownership over its continental integrity. Tua ciangin ah May kha 19 ni-in ah Donald Trump i Iran gal a dona pen thuman lo hi. Tuni 80 cing ta in ah Congress i thukimna lo tawh Trump i galdo pen khawlhuai ta hi ci-in ah khaktan ding Congress ah vote na na kikhia hi. Sagih vei sinsen a beisa hun in kikhia khin a, Donald Trump in zo hi. Tua May kha 19 ni ciangin ah vote na kikhia leuleu in ah, tua 19 ni ciangin ah Donald Trump in lel hi. In vote pen 47-50 hi in ah Trump in lel in ah, tui langkhasia Iran gal a dona pen US te lotdaw ten ci kik ni maw, tawmcik khat thuneihna ong nei to thei ding tawh kibang ta hi. In Donald Trump in Iran pen kapzan mang lai ding hi. Hun bek a ngak lai hi. Iran ten manlang takin a na sep ding kisam hi. Tua i kei le kikap zial ding hi ci a gen. Palai sepna zong Donald Trump in tua sa a zui lo. Iran ten nuclear nei thei lo ding ka cih ciang nei thei lo ding. Tua pen negotiation, kam kikup khawm ding hi nawn lo mate tua vai pen. In Iran ten no i uranium pen Russia te tungah ap zaw ding maw, US te tungah ap zaw ding. Tua dan a telsak hi in ah, Iran ten la tua dan ap ding peuhmah gen a gen ngiat lo. Tua i cia kido lai thei ding a kilamen hi in, US gam a la van man nakpi a khang, Leitung mun khempeuh van man khang. Mi khempeuh hi se su ci mai ni, mi lungsimte. Tua cianga US a Congress ten Donald Trump i galdona pen khawlsak ding hi, control ding hi cia gen hin, May kha 19 nin zo ahih maninah Senate ah khatvei nasiatakin vote kikhia leuleu dinga, tua a zawh leh Donald Trump khaktan hong kipan ding uh hi. Tua May kha 19 ni a zawh lian tawh bel Donald Trump khaktan zo nai lo maw? Khatvei a tawm pen vote khia lai ding uh hi. Tua ciang Donald Trump in bel veto power tawh vitkhia ding hi. Tua zong theihsa hinah amah president ahih manin Donald Trump i veto power tawh a vitkhiat zawh loh ding a ut uh leh vote a kikhia khempeuh i seh thum suah seh nih Hluttaw paninah a ngah uh kul ding hi. Seh thum suah seh nih a ngah kei leh Trump in ama kumpi hihna thuneihna tawh tua thu kisung pen piakkhia thei hi. Tua ahih maninah May kha 19 ninah 47 50 tawh a zawh zenzen hangin seh thum suah seh nih hi lo ahih manin Trump in zo lai thei ding hi, veto tawh vitkhia ding hi cinah uphuai hi. Ahi zonginah vote hong kikhia limlim ding uh hi cinah Iran a dona amate Trump i Congress a lelh a kipatna ahi zonginah tua gen hi hang. Tuni taka gen pak teng bel ahih leh Sen kumpipa le Russia te kumpipa kimuhna hi in, Xi Jinping le Putin bang hi leh a kimuh vekpi uh 40 vei val pha khin hi. Kumpi a suah tuak uh pan 40 vei val suah na sem khawm, gal do khawm, drone bawl khawm, tampi sum le pai a sem khawm inah nitum gamte thuneihna leitung pan hemkhia ding cih zah donga BRICS kipawlna nangawn phuanto inah India, China, Russia amau teng thum in panmun nasiataka la inah Iran, Indonesia cihte pawl khawng, tua ciang ahi Asia gam mah hi UAE khawng mate gam pawlkhat inah BRICS sungah zuai uh hi. Tu laitak lian bang hi leh India te i Modi Norway a zin khit cianginah tun Italy ah a lut ding hi. Italy te i PM nu Meloni zong tawh nakpi in kio khawm dinga, Meloni le Trump zong a kitawng mahmah uh ci mai ni maw? Tua Iran gal a dona amau in galphualte US na zangsak nuam lo. NATO sungah kipawl hi napi in, tua ciang US te Iran a dona nga Italy pen a thupi mahmahna mun, Iran tawh a kinai mahmahna mun hi in, na na zangsak nuam lo cihte pawl khawngah a kisu ngekngek uh hi in. Modi Italy ah hong pai ding, Pope tawh kimuh ding le kimuh loh ding bel kigen kei. Tua hi in BRICS lamte zong leitungah power hong lak nuam mahmah uh suak hi. In i gen zelsa mah banginah a tawpna lam hi in behlap pak ning in. Nidang lai G7 cih pen minthang mahmah inah Canada te, Germany te, UK te ahi zongin, France te ahi zongin, Japan te ahi zongin, US ahi zongin, amau minthang uh in leitung a that penpen, a hau penpen gam sagih a kilakhia uh ahi ve. A yang 2020 le tu hun a ci ziau ne, tun leitung a that penpen gam sagih kilakhia leh US pa lai, Germany a pa le pa lai, amau gel khawng a pa le pa lai ding. Tam a pa penpen le Japan a pa le pa lai ding ci ni. In tua lo a that tun kila le pen China pa hamtang, Russia pa hamtang, India pa hamtang. Nitum gamte le nisuah gamte ci ding hiam, leitung saklam gamte le khanglam gamte, tua teng pen tua laitak a kibibi uh hi. In Trump in Iran a kap zulgawp zong a Iran ten US te a va do ci loin, hih Iran ten nuclear hong nei to lai mawk leh nuclear nei vekpi pen Pakistan, US lam a pa ding pa lo ding kigen thei lo Sente tawh zaza phial a kipawlte, North Korea, US lang khat a omte Sen tawh kipawlte, India kigen thei lo US lang a om mai thei. Tua Donald Trump i Sen gam a an a nek khawmna uh a maw, Xi Jinping i laibu lemsak hi cia media sung minthang ci leng, tua bang a mawk minthang hi lo ahi ve. India te i media golpi ten Donald Trump in Xi Jinping i lai simsak hi cia Trump a zahpih pianna tawh ci mai nei, tel gen leng kitel zaw ahih maninah India te le Russia te i media golpi ten thakhat a ong promotion pia ong khahkhiatte leitung bup ah ong kizel ahi ve. A yang a thu a kikan kik taktakte Xi Jinping i laibu Trump in a simsak hi lo a, ama i laibu mah Trump in a sim hi cia kigen. Ama i tua a lai tunga tazeih US te a hi cia zong kigen in, cihnopna tua dan miten US a neu muh pian theih nanga India te aman zong a semkhia in, tua gen nopna India zong nuclear nei in ah koi lam a pang ding cih kigen thei lo. Russia, China, India, Pakistan, North Korea, tua teng pen BRICS lam a hong kipawl pian uh. Tua ciang Iran in nuclear nei lai le vai sah lo ding ci ahih cianga Donald Trump in a hun lap a a kap zia lai ve. North Korea pen US ten kham man lo, Pakistan zong kham man lian lo. Tu nuclear bawl ding a hanciam pen a nei thei petmah ding a om Iran hi in ah, tua pen US ten a nuaizul gawp hi in, tua pen amau i leitung a thahatna kidem zia uh hi. Ci in ah tua ciang gen nei guai, gen leng ong sau zel ahih manin ah lungdam in ah, a mai a video ah cidam in ah kimu kik ding hi hang. Sepna bawlna ciat ah Topan thupha ong pia hen la, lungdam ei guai. Bye bye.